E a fua mai maunga le manui o se nuu. E a fua e ona tātou si i le fi inga man whaafutai nei fo i asa fau. Ai o si mai a whaafonga. I se tautua whaopopole nei a lau Samoa Entertainment TV mai e pia. O ta oto ai le whale maliu le tupuatam se mea ole le tino. O le li leo leo sa tini le sunga e vile Paulo e kuini. O le maliu le li leo leo e le oilo tonu le mafua anga peitai. Na sa ili ile sami mai le aso lua na te nei e wha ato a maua i le afiafi o le aso na so ai le aso lulu aso whao februari. O leo leo lava ma le vaenga o whala lava wha fua se i le fesa na toe sa ilia ma mawane ai mai le ngātai whalo le itu atu i mātui sifo. Whaitau maila mai le taulanga wa aia pia. I le whamtalanga mai le tasi o leo leo si ni ale mtanga luenga. E to tolua li leo leo na o le waa whaola la ititia leo leo e whaataitai le solua na te nei. Ai ua whai lava si mau ese atu ma le taulanga wa aia pia, peitai. Na whatia lo lato waa masawa ne ngā uta le to alua. Ai alua i le po atoa o le asolua o le iloa le isile sunga e vile Paulo e kweni. Ma whaato ama wane ai, ua whaasolo i le fiafio le solulu, leana so o ai. O le li leo sa tini wa tu sa malsfutau sanga talu o na ngalue. E tupu nei le whaale tonu o lo ngalue le vaenga o le va leo leo ngā tai whale le nā whanua. O le va leo leo ngā tai whale a Samoa le nā whanua lo o taula i le taulanga waa la tāne i le awala so o i lungo le vaitafe vai singano i a pia. Ua whaitau vai aso talu o nono noa i ona taula i le alititai. Talu mai le taimi na whaale tonu ai se vaenga o lo na tāpili i le masina taluai. Na ta uele li komsino leo leo le taimine le fiungali a taua Samuel ua whamsanga. Ina o tātou fsilingia, o le tala le insinia, o le waa wa uma o na toe whaale leia le whaale tonu. Ai o le toe maua mai o le tino mali o le li leo leo le na sa ilia i le sami, i le umane o le po atoa ma le tae au o sa ili. O whaia i aisu esu enga, i le mafua anga o le whaale tonu malona so tanga i le maliu whaafua se iai, o le sunga e vile Paulo e kweni. Moli e tuai wha mawhanwhananga wha maisenga i a inga mawo ai o le whaletua ma le nofualo. Ai o le tala i le tau mo o ngā sami mga tai whale o Samoa mo le so. Wha mawina talu mai le afa o le lima i le tai awa na leila. O winga o le tau o au o savili o le vaito e lau mai mātui sa e wa fiai o ngā sami o Samoa. Peitai ua whaalea o ngā ina nei whautuanga malapata inga mo o ngā sami o lo tātou tunu. Ai mole so, o savili o le vaito e lau, savili mai mātū, lua 5 kilomita i le itu la, o ngalu e o atu i le lua te sima le 5 mita le mawalulunga. O ngalu mauma e o atu i le lua te sima le 5 mita le mawalulunga. Ma whaasolo atu ai lava i le whaai unga o le vaiaso mo le ngātai whale o Samoa. Ai o fōlinga wa aia o le tau whaalawa i tele mo lau whanua, mo le soe iei nai timu mai ono mamawhai vaenga mawalulunga. Whapea nai wila mawhai tili taimi o le awauli. O savili e ono whaatautau i taimi e mamawhai timunga. O a fianga e alia e mai, i le mamawha o timunga e pua oa ma se e awala i no whanga mawalulunga, mai lolo vaia no whanga i tawhaala. E ono iei ele solo, whapea lolonga i vaitafe ma no whanga mawalalo. E whaatautau savili i taimi o timunga mamawha. Inisi o tala ela ta 5 li imtamai ta italavau no mai whaatasi o tō tino SVSG Youth Empowerment Program e whaalawi lola na polkalame fau o le Going Together for Youth Creativity and Wellbeing. O stasi leo sao le tō manga mo e popua ngā tia o le au mai whaatasi o talavau e whaatino polkalame whaasauni ila asanga o leo langa. E o atuai ina avea fo ila tau matangata mātutua ai oni tai. O le aungal polkalame lea, o le whaalawi loa, mamala malama i awala e mālolo i nā ile mawhauwhau ma puipuia mai sāwanga. O le whaatasinga lea na whaia le portfono, o le whaletali mālo le millennia, ma whaatupe le UNESCO and 17. Malato whaatino ai whaataltal noanga, whaataitainga e so tanga ianga i whanua ma sosolo atu ai lava e avea ma taitai. O le isi sao le polkalame lea, o le whaapoto i awala e whaatala noa ma taitai o nu. Ai o le sao whanga atu i fisosoani mo le manuia o lato sio manga. Ai maise o i tūtau le mawhauwhau, puipuia mai sa wanga,
whaatupulia o ngā lulu e whaatasi, whaiwhai mea whaatasi, saonga le mulau tele whaasoai, i mata upu o lawalunga mai lea taimi i lea taimi, e pe ona taulamua i le SVSC e whalawilo awala e pui pui ai, mai sa wanga mawhisosoani tangata awhia i lo tātou tunuu. Wa ngā whaingele utos, ma le whaamawina o swafa mo i latou wa le Tala, mo le whaatawina o Sierra, a le Samoa Airways. O whilwhili mwhaamau ni alo i Kapeneta le ofisa o whaaptunga tupe whaafenga luenga o mawainga tausia Samoa, le utos, e avea ma kampania le Tala i tangata anu o le tātou tunu. O lo yelnau nau ta ingai fia whaatausia al kampani wa lele, a Samoa leo loo fe whaatawa inei i lalo o le ngole Samoa Airways. O le fofuanga ua mawai le awanoa mo tangata Samoa e ngawaa i le pule aina le lei. O le Samoa Airways le lumana e ala le whainga ua whaatulanga le lei mamanino o le awha afoe le utos. Whainga e whaatino ai tupe e teo whaafwainga aluenga. O le whaatautaia e le utos le lestala ino le tunuu. O e wa ngawaa mai o lo fia awai le fofuanga mo le whaatawino Ciel Samoa Airways. O ila tau o lo fia awai mai i le awanoa e tatau ona tatala se teo ngā tupe masani le utos. O le aiai le stala whaapitoa e whaafoe. E le utos e whaamawina i se le ni uma e maua mai e patino lava mo le nei whaamoe moe. A o le taime whaamautu ai e le Samoa Airways le tu ina mai o ana sea. O se le ni uma o le stala o le awha se atu i se vaenga whaapitoa mo tupe whaafai ngā le Samoa Airways mo na o e umia Sierra i le company valele. O le vaenga tupe au pito i mawalalo e mwhai o na amatai o le 5 se lau Tala Samoa. Tūlanga le whaafai ngā ina o tupe le nei vai taimi a o Talia le whaamai aina o tāpena. I le tai whono. Ea e talango nei whanoa noa. Lona lua o le whilwhilinga o sui tai whono. Ea mea lia lau a whionga i le pāle mia ma lau kapenet. Ea pea o mai pea le sui tai whono. I le whono whaavai le tu maro. Ona a whai e toi whilwhili a nau whilwhili o tau. Tata a palai fo. Tata whaapea tata tai whono. Wa lewa ta maro ro man maro. Ia o le anganga le whanoa noa. O leo whilwhili a o tau sui. A le whaela toi whilwhili a le. Ai le amai o whaatumtumunga o nuu mea nei. Whilwhili a titonu o whono whaavai a le nuu le. Tūlanga sui tai whono. Na ngō nei whanoa noa le vaenga lea. O le lona tōlu. O leo mai tau atu tai au le nei whawhitai whamama venga. I se lau 5 a le whioanga al tangata. E o ale pe. E sa ia le manatu. A pe sapu a se lau 5 e tonu o le. Tanga le malo a keki o to. E au nei toi lo te a fua le 1.8 lea. Leo whasa fua i malo. Nono winga la. E 1.8 la le so swan. Ai 1.8 av SA la fatita i malo ne vai mong. E to tele tangata vai mong tasi le tana no ai. E se la se lau le pasfulu le al tangata. E luat fu pafe. E to av SA ma to tonga lau fenga wen. Av SA ma launio ma to o komiti. No le to e ato stu lang. E sa fa peo se pe alofa o to sawa pa keki en malo. O nei to le te fu le 1.8 le. O leo whasa fua mo a pasia I lalo o le wha moe mo puro keke le tumalo. Anga le leile atua leo a whionga le taitai, e se foito a whionga. O le anganga o le tulai atu le neisui, tu upere whātua tuanga whamole mole, I te tonu a pulenga li mwhai pule mai tumalo, o nā watu le lango lango. Ai le matango fia le mea lea o tofia e le whai pule ia lana tangata. Ala e sau whai e tonu whātumtumungo nuu mai tu malo e a vea ma teitei whono, ma sui teitei whono. Manui a telele, tu lai mai lau a whionga male, pai ngā malo, e watu poi le lango lango, I ono se leni mali manui o se o tātou atunu. Muli muli aiso mato nganga whawhitai, I le whiliwhilinga o le sunga whawhiangainga o le nei o whioanga o le tongo, e a vea I teita ia le sauninga le nei tai au, tō atu lo pulou, o naua sao o ele ane e pule ale vai maunga o loa nganga whalo alo whawhitai. Alo whawhitai. O te loa o te le manatu e toi asa le o ngā sami wa umana tali atu o tātou malo. O le whaua sau noa le whionga le whongo le ala taua. Ia e tūmu le awa ma le whāno alo. Whontanga le nei,
ua na o e lava na valaulia e o mai tatou fono. Ia le lava sa tatala le vanoa ia ona e whaingita le tatou vanonofo ma le vatapuia. O le whamoe lava ia solonga le leil tatou poloketi. Pe vona vai atu. Ua lafo le whatuatuanga i le whaipule. O ia e whaia le tau tala whaaloto i whale. Paunga, ia e alofangia le tāsanga me turi au pupu tau te tala noa. Ua umana whaiwhainga whaamai le mano e pule o e le whiriwhiringa o lau komiti. Ai e sirsila le ngolea usa watu ria pupu wafio mai atu ria pupu e mori mailo na fina ngalo le tatou fono ia mai sisi le foi le sa be foi ma fai pure le tu malo o te lo avu sui tu ria pupu ala wa ilo na fina ngalo lango le tatou poloketi ma me uma ai lo fangia e o mta ku ia mta fa lo to fale o to o man fa tia le fina ngalo le tatou malo e firifiri la ufionga sui mo le tatou tu malo ai la foto fai sa to tala fa lo to fale ia na to tala no ila ia so tatou tu e fei lo ila sa tai au o na ngala le fai pe ala Samoa Entertainment TV mai Samoa